pawb, sa'n gallu credu bod ni dal yn gwneud hyn o bell ar ôl blwyddyn, ond dyma fi unwaith eto eleni yn rhoi darlith i'r Eisteddfod AmGen. Ac eleni, dwi'n mynd canrif yn fwy yn ôl na llynedd. Falle bod chi'n cofio, nes i siarad am fenwod y mudiad Celtaidd, diwedd y 4th ganrif ar 15. Nawr, heddiw yma fi'n mynd i siarad am Awdures Anghofiedig. Dwi'n mynd i siarad am y fenyw dyn ni i gyd yn nabod fel Hester Piozzi, neu dyn ni ddim yn nabod, ond ar ddiwedd y ddarlith, mi fyddwch chi'n nabod hi. Ac dyn ni'n mynd i sôn amdani hi ac y Gwleidyddiaeth y 1790au, y degawd ar ôl chwyldro Ffrengig 1789, degawd oedd pan oedd Prydain mewn rhyfel a Ffrainc a llawer iawn o genhedloedd eraill, rhyfel chwyldroadol yn erbyn y Weriniaeth newydd. Ac dwi'n rhoi'r ddarlith yma unwaith eto oherwydd dwi eisiau dynnu sylw at gyfoeth y bywgraffiadur, cyfoeth y deunydd sydd gyda ni yn y Llyfrgell Genedlaethol Cymru, bod hyn ar gael ar bapur neu yn ddigidol, ond hefyd cyfoeth a chymlethdodau hanes menwod, ble dyn ni ddim wastad jyst yn canmol, ond dyn ni'n darganfod, a dyn ni hefyd yn gweld menwod yn eu cyfanrwydd, sydd ddim wastad yn bleserus i ni fel cenedl. Felly dyma ni. Dyma ein darlith awr nesa am Hester Piozzi. Nawr, pwy oedd Hester Piozzi, neu i roi ei henw go iawn iddi hi, Hester Salisbury Lynch Thrale Piozzi. Ac fel i chi'n gallu gweld, fi wedi colour-codio hyn ychydig bach yn ôl, oherwydd mi oedd enw gwahanol gan Hester ym mhob cyfnod o'i bywyd. Ac wrth gwrs mae hyn yn rhan o fywyd menwod yn aml iawn, bendant yn y cyfnod hwn yn dal i fod yn ein cyfnod ni. Nawr, Hester, a nawn ni jyst galw hi'n Hester i osgoi'r holl enwau dynion ar y diwedd. Cafodd Hester ei geni yn Gymraes i gefndryd a dweud y gwir, i merch i John Salisbury, bach y graig, a Hester Lynch Cotton, oedd yn gefndryd, cael ei geni yn Neuadd Bodfel ym Mhenllyn, a'i magu yn fuan iawn, oedd y teulu'n gorfod symud, oherwydd oedd y tad yn anwadal a dweud y gwir, ac gafodd hi magu yn Sir Hertford. Ac i'r sawl sydd yn hoffi achau, mae Hester yn disgyn o Catherine o Berain, Mam Gymru. Ac mi oedd Hester yn brawd ofnadwy o'i hetifeddiaeth Gymraeg a Chymreig trwy gydol ei bywyd, a ble bynnag oedd hi'n mynd, os oedd hi'n yswistir neu mynyddoedd yr Eidal yn cymharu â Chymru, a hefyd yn ceisio cael i bobl fel Samuel Johnson yn weld â Chymru. Ac oedd hi'n galw ei hunan yn Wild Welsh Woman, ac yn meddwl bod y tymer oedd gyda hi oherwydd oedd hi'n Gymraes. Wedyn, fel y digwyddodd i lawr iawn o fenwod a merched yn y cyfnod hwn, cafodd hi ei phriodi bant i rhywun o'r enw Henry Thrale, oedd yn perchen ar fragdau, ar fusnes bragu mawr, mewn ffordd fel bod sefyllfa ariannol a sefyllfa'r teulu yn cael ei ail-sefydlu oherwydd doedd dim llawer o arian gyda nhw. A be ddigwyddodd wedyn, oedd symud i Southwark yn Llundain, rhoi genedigaeth i 12 plentyn, ac edrych ar ôl nhw, magu nhw, gweld ambell un ohonyn nhw'n marw, gydag ond ar yr un pryd taro'r cyfeillgarwch na gyda Samuel Johnson, mae hi wedi cael ei chofio amdano. Ac hefyd
cymryd rhan ach yna rhyw fath o salon a gohebu gyda llu o fenwod galluog ac enwog yn y cyfnod, actoresau fel Sarah Siddons ac awduresau megis Anna Seward ac Hannah Moore. A nawn ni clywed ychydig mwy am Hannah Moore nes ymlaen. Oedd hi hefyd, ac chymod, dyn ni'n cael rhyw fath o eco o'r arglwyddus gest, oedd hi'n helpu Henry Thrale redeg y bragdy, redeg y busnes ac ymddengys oedd hi'n eitha dawnus fel menyw busnes, ac ar ôl marwolaeth ei gŵr ym 1781 nath hi redeg y busnes a gwerthu fe am bris da iawn ar gyfer ei merched ar ei phen ei hun wedyn. Nawr, mae'n rhaid dweud bod y briodas ddim wedi bod yn o'r hapus. Oedd Henry Thrale yn hoffi cwmni actoresau ac yn enwedig un actores. Felly, dwi'n meddwl bod y briodas na wedi bod yn hapus iawn. A be ddigwyddodd wedyn ar ôl marwolaeth ei gŵr cyntaf, scandal mawr a genedigaeth Hester Piozzi. Oherwydd tair blynedd ar ôl marwolaeth y gŵr, dyma Hester yn priodi a Gabriel Piozzi. Oedd e'n anaddas iawn, yn cael ei weld yn anaddas iawn iddi hi, oherwydd oedd e'n Catholic, oedd e'n Eidalwr, ac oedd e'n athro cerddoriaeth. Dim beth ddyle gweddw gyda phlant sy'n aelod o'r bonedd wneud. Chi ddim yn priodi Catholic sydd yn athro cerddoriaeth. Ond dwi'n tybio mai dyna'r cyfnod hapusaf yn ei bywyd hi, a dyn ni'n gallu darllen hyn yn ei dyddiadur, yr enwog Thraliana sydd wedi cael ei gyhoeddi a golygu sawl gwaith nawr. A dyna rhywbeth sy'n cael ei anghofio yn aml iawn. Mae Thraliana Hester yn rhyw fath o Samuel Pepys ddeunawfed ganrif. Mae'n llawn o wybodaeth am bopeth, ffasiwn, trefedigaethau, gwleidyddiaeth, actoresau. Mae'n anhygoel, terfysgoedd, felly os ych chi byth yn gallu cael eich dwylo ar gopi o'r Thraliana, prynwch byddwch chi'n cael byd o wybodaeth yn hwnnw. Ond wedyn, a dyna'r 1790au dyn ni'n sôn amdanyn nhw, dyma Hester a Gabriel yn symud i Ogledd Cymru ac yn adeiladu tŷ. Mae hi'n, neu tŷ mawr, plas, mae hi'n galw Bryn Bela. Wrth gwrs dyle fo fod yn Bryn Belo, never mind. Bryn fel, wrth gwrs mae ar y Bryn, a Bela oherwydd mae'n Bert. Felly chi'n cael gair hybrydaidd Eidaleg a Chymraeg yma. Ac mae hi'n byw fanna tan 1819 pan mae Gabriel yn marw, a dyna pryd mae hi'n wneud y cofnod ola yn y Thraliana hefyd. A symud i Bath wedyn, ble mae hi'n byw nes iddi farw yn 1820. Felly bywyd hir a bywyd llawn, gyda llawer iawn o agweddau, ac sydd wedi cael ei anghofio llawer iawn ohonyn nhw. A dyna pam mae'n dweud ar y sleid nesaf, anghofio agweddau ar fywgraffiadau menwod. Oherwydd nath Hester, gafodd hi ddim ei hanghofio yn llwyr, a dweud y gwir, oedd Victorianiaid Cymraeg yn eitha obsessed gyda hi. Ond o'n nhw'n obsessed gyda hi oherwydd oedd hi wedi bod yn gyfaill i Samuel Johnson. A hi, os ych chi'n edrych ar y sleid hwn, dyma un o'r geiriadur o'n bywgraffyddol cyntaf sydd gyda ni, a hi oedd yr unig fenyw ynddo fe ar wahân i buddig, Boadicea. Ond beth dyn ni'n cael un paragraff yn dweud merch pwy oedd hi, cyfaill Johnson, a wedyn mae jyst yn gweud her works are rather numerous, but the best known perhaps are her anecdotes of Johnson, with whom she was a great favourite until her second marriage. Felly, dyn ni ddim yn
dysgu llawer am ei gwaith, ond dyn ni yn dysgu, y rhan fwy o'r pethau dyn ni'n dysgu yw pwy oedd hi wedi bod yn briod iddyn nhw yn gyntaf ac yn ail, ac ei bod yn gyfaill i Samuel Johnson. A dyna sut cafodd hi ei chofio trwy gydol y bedwaredd ganrif ar 15, a dim ond yn weddol diweddar ers y 1980au, mae ei gwaith hi wedi cael ei ail ddarganfod, ac wrth gwrs mae hyn wedi cyd-fynd gyda datblygu hanes menwod, gyda ail ddarganfod y gweithio llenyddol menwod. Ac o'n i jyst eisiau cyflwyno chi ychydig bach iddi hi yn y 1790au, a pam mae hi'n, i fi, mae hi'n arwres, mae hi'n arloeswraig. Eto gyd, mae hi'n arloeswraig gymleth, a dyw hi ddim yn arloeswraig hawdd i ni fel y Cymru, a mi welwch chi yn y funud pam. Ond i fynd nôl i'r 1790au, pam oedd Hester mor anarferol pryd hynny yn cyhoeddi, yn teithio i bob man, yn adeiladu tŷ, yn priodi Catholic? Wel, yn y 1790au, mae lleisiau merched a menwod yn brin ofnadwy, yn enwedig lleisiau sydd wedi cael eu cyhoeddi a chyfraniadau. Gan fwyaf ar adeg rhyfel, beth sydd gyda ni yw menwod wedi gweld a wedi darlunio gan ddynion a trwy lygaid dynion. A dwi wedi rhoi 2 lun trawiadol sydd yn dangos y fath o ystradebau sut y gwelwyd menwod yn y cyfnod hwn. Ar y chwith, ych chi'n gweld cartŵn gwleidyddol cyntaf yn y Cymru yn yr iaith Gymraeg, ac mae hwn yn, os ych chi eisiau, mae fe yn Words with Pictures gan Peter Lord, sydd wrth gwrs wedi gwneud llawer iawn o waith AR-LEIN delweddau. A be chi'n gweld fanna, mae i fod yn hun fenyw sy'n moes ymgrymu o flaen yr offeiriad tew sydd yn casglu'r degwm. Chymod, mae moch gyda gy, mae gwyddau gyda gy, mae wyau yn y basged. A mae chwip gyda gy, a mae jyst ar fi'n, mae'n chwipio hi. A beth mae'n gweud yw, a geiriau Jaclan y gors yw'r rhain, mae'n gweud nid ne ydyw lle dyn llwm, o'n i ddwg i ni ddegwm. Felly mae'n rhyw fath o victim, mae'n ddioddefwraig ond fe. Eto gyd, mae trwy eiriau Jaclan y gors, mae'n cael ei droi rownd ychydig iawn. Mae'r henwraig yn dweud eich bygad yw debygwn byd da yn y bywyd hwn. Felly mae yna rhyw fath o fygythiad fanna. Eto gyd, mae hi'n moes ymgrymu. Chymod, mae hi yn dioddef o dan yr eglwys estron hon. Ac ar yr ochr arall, mae gyda chi lun gan Edward Pugh, llun o'r enw Llanfwrog, Gerrythyn, sydd wedi cael ei dadansoddi i ddangos menyw ifanc gyda plentyn bach, sy'n dala plentyn bach fanna, sydd wedi colli ei gŵr hi yn y rhyfel yn erbyn Ffrainc, a'r cymdogion a'r bobl ar draws y llwybr na yn edrych arni hi a chydymdeimlad. A chi'n meddwl beth, mae'r delweddau hyn i gyd yn y Llyfrgell, ac mae sa'n gallu cael y lawr nawr. Mae Llanfwrog gan Edward Pugh, chi'n gallu darllen am hyn yn llyfr John Barrell, Edward Pugh of Ruthin, a native artist, sydd wedi cael ei cyhoeddi hefyd mewn cydweithrediad gyda'r Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Felly na'r fath o cyfoeth dyn ni'n gallu cael fanna, enghraifft os dyn ni'n moyn ymchwilio menwod yn y 19fed ganrif, pan dyn ni ddim yn cael clywed lleisiau'r menwod siwt gymaint. Eto gyd, mi oedd rhai o'r menwod ac yn siarad ac yn gweithredu hefyd. Eto gyd, maen nhw ychydig fel Mertheron, a maen nhw'n teimlo hunain fel Mertheron.
Fel hyn, beth sydd gyda ni fan hyn yw 2 lythyr gan Jane Jones, merch gwraig enwog Thomas Jones o Hafod Echdryd. A dyn ni wastad yn darllen amdano fe, dyn ni byth yn darllen amdani hi, ond fe. Ac mae'r gŵr Thomas i ffwrdd yn 1796, 1797, ac wrth gwrs mae'r holl sion bod y Ffrancwyr yn dod ac ymosod yn bob man. Felly dyma Jane yn sgwennu llythyr neu llythyron at ei brawd. A beth sy'n ddiddorol am rhain, a chi'n ffindo hyn yn threuliana Hester hefyd, yw sut mae gwleidyddiaeth yn cymysgu gyda bywyd bob dydd. A chi ddim yn ffindo hyn siw gymaint yn llythyrau dynion. Felly, ym mis Medi 1796, mae hi'n sgwennu, "My dear brother, I hope that there's no truth in the reports of the French having landed at Swansea. We may though think Admiral Duncan for our safety this winter. I'm much obliged to you for the apples Min is going to make, Min is going to make the melons into sweetmeats. They make an excellent preserve. Pray, do you want any more ketchup?" Felly, yn ni'n dysgu am wleidyddiaeth, ond dyn ni hefyd yn dysgu bod menwod Hafod Echdryd Jane a'i merch Marianne yn coginio ketchup, sos coch pryd hynny. Ond doedd e ddim yn goch, oedd ddim llawrion o domatos yn ketchup pryd ni. Ac wedyn, hyd yn oed yn fwy trawiadol, ym mis Chwefror 1797, mae hi'n clywed, "I have this moment heard that the sails of the French are off Aberystwyth and Aberaeron. If you're able to let me beg you to come over and bring with you what arms you can, powder and shot. They will not sell any at Aberystwyth." So oedd hi wedi trio mynd mas i brynu drych yn Aberystwyth. "I feel oddly in this business, but I will defend the house as long as I can. Trust to God for the rest." Fi'n gwybod symudau pethau weithiau. "And if I fall, hope to be happy hereafter." Felly, mae yna panig a mae yna pryder, ond maen nhw'n fodlon i weithredu, a gyda llaw mae'r 2 lythyr hyn hefyd, maen nhw ym mhapurau dolau coffi, felly maen nhw hefyd yn y Llyfrgell Genedlaethol. Oedd menwod y bonedd, y gwragedd, o'n nhw hefyd yn noddi gweithrediadau gwleidyddol yn y cefndir. Felly o'n nhw'n cyfrannu at wleidyddiaeth yn y cefndir trwy noddi enghraifft y Mary Pulston, sydd hefyd o Ogleddwyrain Cymru o Gwasanu. Oedd hi wedi cyfrannu 10 guinea i'r Flintshire Loyalist Association, oedd yn ceisio recrwtio dynion i'r fyddin. Felly oedd Mary, wrth gwrs, yn deyrngarwraig, fel, gawn ni weld, fel oedd Hester. Chi'n darganfod hyn, bob hyn a hyn, mae yna pytiau bach yn y papurau newydd, pan mae'r menwod na, yr aelodau benywaidd y bonedd sydd yn gallu sgwennu, sydd wedi cael addysg da yn sgwennu, "Dear Sir, I feel so much pleased with the spirited exertions of yourself and the other Flintshire gentlemen expressed in the advertisement in Monk's last paper, that I must beg you to accept of the enclosed to be applied to the same purpose, and as it is a duty that every individual owes to that constitution that has protected their life and property, to do their utmost to support it at this awful period. Cofiwch dyn ni ar adeg rhyfel. If you want my further assistance, you may command the same sum whenever you choose to call for it. I am, dear sir, your affectionate kinswoman, Mary Pulston." Felly oedd o'n nhw'n cyfrannu tu ôl i'r llenni yn anweledol mewn ffordd at y rhyfel, at enghraifft prynu gwisgoedd a baneri i'r cadrawdau newydd oedd yn cael ei ffurfio. Nawr, I fynd yn ôl I Hester, neu at
Hester, a mae Hester yn ffitio rhaid mewn i'r patrwm hwn. Felly mewn ffordd mae hi'n eitha, mae hi yn gwneud y pethau disgwyliedig, y pethau arferol gan aelod benywaidd o'r bonedd, gan gynnwys panicio. Ac os ych chi'n edrych am lan ei llythyrau, sydd hefyd wedi cael eu cyhoeddi mewn sylgyfrol, neu y threiliana, ych chi'n gallu darllen eitha lot am y panics mae hi'n cael oherwydd bod y gweithwyr a'r bobl yn dim yn dawel, ac mae yna llawer iawn o derfysgoedd. Fel enghraifft yn Sir Ddinbych, mis Ebrill 1795, ac mae hi'n gweud bod y bobl, they echoed the sentiments of Paine, Thomas Paine, and his Jacobin crew in their own language. Mae hyn yn golygu y Gymraeg, wrth gwrs. Felly, dyn ni'n dysgu bod y Cymru yn mynegu syniadau gwleidyddol yn y Gymraeg. Ac beth oedd hi'n ffindo yn fwyaf ofnadwy oedd bod na women amongst them with long knives, with which one of them attempted to cut off the tail of a beautiful horse rode by the philosopher John Lloyd o Bywgraffiadur yw hyn, which nothing but his coolness and intrepidity could have prevented. Ac mae hi'n, chimod, o'n i wedi clywed am y cymysgu o gwleidyddiaeth a choginio. Wel, yma mae Hester yn un mawr am gysylltu gwleidyddiaeth a digwyddiadau gyda'r tywydd a gyda'r ser, ac wrth gwrs mae seryddiaeth yn rhywbeth sy'n dal ei cael ei gymryd o ddifri pryd hynny. Fel os ych chi'n edrych ar almanacia'r Llyfrgell Genedlaethol yn ddigidol, maen nhw'n llawn gymysgiadau o wleidyddiaeth a seryddiaeth. So mae Hester ym mis Hydref 1794 yn sôn am y tywydd. We have strange weather here, thunder, lightning and hail and heat overnight, snow upon all the mountains early next morn. Ac wedyn cysylltu hyn gyda gwleidyddiaeth bod y bobl the people are alarmed, they're agitated, mae yna derfysgoedd ac yn y blaen. Ac mae hi'n sgwennu, add to all this that the parts of Tom Paine's book most easy to comprehend have been translated into Welsh and are supposed to do no small mischief among the low people hereabouts. I shall get Hannah More's antidotes and make Mr. Mostyn translate them. Felly, mae'r panig yma, fel yn achos Jane Jones, mae'r panig yn cael ei droi mewn i weithredu. Felly, dyw hi ddim yn ddioddefwraig, dim o gwbl. Mae hi'n actio, ac beth mae hi'n neud fel Mary Piozzi, mae hi'n talu am y cyfieithiad na. Oedd hi'n gweud bod hi'n mynd i cael Mr. Mostyn i gyfieithu, ond yn y pen draw, Edward Barnes, oedd yn cyfieithydd eitha o enw erbyn hyn yn barod, sydd yn cyfieithu un o'r pamffledi bach rhad Hannah More. Mae Hannah More yn sgwennu ac yn coeddi drwyddi draw yn y 1790au, ac sydd i fod i dawelu y dyfroedd a wneud i'r ffermwyr, gweithwyr, i'r weren bobl fihafio a gwybod ei stad a ac bod yn ifydd i'r wladwriaeth. Ac dwi wedi rhoi un o'r llyfrynau eraill Hannah More fanna i chi weld fel esiampl, oherwydd mae jyst yn edrych yn fwy dyniadol ac yn fwy fel byddai'r pamffledi na wedi edrych yn y cyfnod hwnna yw The Riot. Ond beth cyfieithwyd oedd pamffledyn bach, dialog bach, hynod ddiddorol, teyrngarol. So mae hyn i gyd yn beth fyddwn ni heddiw yn galw yn wleidyddiaeth ceidwadol. Dio ddim yn radical i'r gwrthwyneb. A dyna ble mae'r problem gyda ni fel Cymru o gofio pobl sydd yn arloesol mewn un maes,
ond eto gyd in t'mod, dim yn cyd-fynd a'n syniad ni o beth yw cenedl y Gymru, t'mod, yr heddychwyr, y radicaliaid ac yn y blaen. Felly mae hi'n cael Edward Barnes i gyfieithu hyn fel rheolau llywodraeth yn y llan, yn anerch ad holl grefftwyr, gweinidogion a gweithwyr fesur y dydd ym Mhrydain Fawr ac gan Will Ysgloden, Will Chip. Ac mae hi'n sgwennu yn ei dyddiadur yn y Threuliana, a dyna pam mae'r dyddiadur mor hynod o bwysig, achos chi'n dysgu pethau fanna. I paid near 12 guineas out of my own pocket money for its translation and dispersion. Ac wrth gwrs dyna'r agwedd o ddosbarth yn dod mewn hefyd. Mae gyda'r menwod na arian, mae Hester yn gallu gwneud pethau fanna oherwydd mae gyda hi arian sbar i'w gwario ar gael cyfieithiad y teyrngarol ceidwadol i ddosbarthu ymhlith eweren bobl yn Gogledd Cymru. So, ni wedi sôn llawer iawn am sut i ffitio Hester mewn ac ym mha ffordd oedd hi o bosib jyst yn un o'r aelodau'r bonedd Gogledd Ddwyrain Cymru yn y 1790au. Sut oedd hi'n ffitio mewn? Roedd hi'n ofnus, wrth gwrs, ofnus ar wefan bobl ceisio tawelu'r dyfroedd fanna, ac hefyd ceisio cefnogi'r ymdrech rhyfel a cefnogi'r brenin, sio'r trydydd a'r llywodraeth, trwy ariannu ac trwy gweithredu yn y cefndir. Ond mae cymaint mwy i Hester Piozzi drwyddi draw ac ym maes gwleidyddiaeth. Roedd Hester wedi dechrau cyfrannu at gylchgronau fel merch ifanc iawn pan oedd hi'n 19 oed ac wedi dechrau cael ei chyhoeddi. Fel o'n i'n gweud, pan oedd hi yn byw yn Llundain, oedd hi'n rhan o'r cylchoedd menwod a dynion deallus oedd yn trafod pethau. Mae lawer iawn o lythyrau atyn nhw, llawer iawn o hebiaeth, ond oedd hi hefyd yn awdures doreithiog, oedd yn arloesol trwy ddyfeisio ffyrdd newydd o sgwennu. A dyn ni ddim yn gallu mynd ar ôl hyn heddiw, ond os ych chi eisiau gwybod mwy am hyn, mae Michael Franklin newydd gyhoeddi llyfr bach, ond da iawn, gyda Gwasg Prifysgol Cymru, ble mae'n disgrifio ac mae'n sgwennu am yr anecdotes of the late Samuel Johnson. Mae hi'n cyhoeddi oherwydd hi oedd, un o ffrindiau gorau Samuel Johnson. A dyn ni ddim eisiau bod yn obsessed gyda hyn bellach, ond dyn ni'n gofod cydnabod hyn. A dweud y gwir, o ddarllen y Treigliana, dwi'n meddwl mi oedd hi bron a bod yn fath o therapydd Samuel Johnson, oedd yn dioddef o iselder ysbryd yn eitha aml, ac mae'n hollol anhygoel. Symod sut oedd hi'n gallu cyfuno hyn. Chymod, gŵr oedd yn mynd off gyda actores trwy'r amser. Dyn mawr arall yn ei bywyd hi oedd yn defnyddio hi fel therapydd, magu'r plant, ac oedd hi'n mynnu bod yn hands-on gyda magu'r plant, a rhedeg y salon na, a popeth yr un pryd. Ond pan mae Samuel Johnson yn marw, mae hi'n cyhoeddi'r llythyrau, ac mae hi'n cyhoeddi'r anecdotes of the late Samuel Johnson, ac beth mae hi'n gwneud, beth mae Michael Franklin yn disgrifio fel dyfeisio
arddull newydd, sgwennu o bersbectif menu, felly yn fwy agos atoch chi, yn fwy anffurfiol, ac yn dangos Samuel Johnston gyda wendidau hefyd, ac oedd hyn yn beth newydd oedd biograffwyr dynion mawr ddim wedi gwneud tan hyn. A hefyd, unwaith mae hi'n mynd off gyda Gabriel, mae hi wedi priodi gyda Gabriel, maen nhw'n teithio Ewrop am 3 blynedd, ac unwaith eto mae'r observations and reflections made on the course of a journey through France, Italy and Germany. Maen nhw'n fel teithlyfrau newydd hollol wahanol, ble mae hi'n ceisio, mae hi'n edrych, mae hi'n ceisio wneud beth mae Michael Franklin yn galw'n mediating author. Mae hi'n ceisio esbonio pethau ac esbonio arferion, mae pobl eraill yn ffindio'n od, ac mae hi'n cymharu llawr gyda Chymru. Ond dyn ni ddim yn gallu siarad am rhain chwaith heddiw nawr, ac dwi'n gadael hyn i Michael Franklin. Felly, mi ddylwn ni gofio hi just am rhain. Ond beth ddigwyddodd hefyd yn y 1790au, fel yr aeth y rhyfel yn ei blaen, oedd Hester Piozzi yn cyfrannu yn fwy ac yn fwy at y disgwrs cyhoeddus trwy gyhoeddi barddoniaeth, baledi ac a llyfrau a pamffledi gwleidyddol. A nawn ni jyst cael golwg bach ar cwpl o rhain, a gawn ni weld, byddwch chi'n gweld pam mae etifeddiaeth Hester Piozzi ychydig yn anodd i'r Cymru. Right, jyst cwpl o ddarnau bach o'r barddoniaeth gwleidyddol oedd hi'n cyfrannu yn y 1790au. Ac wrth gwrs mae fe gyd yn Saesneg, dyn ni ddim yn gwybod faint o Gymraeg oedd hi wedi dysgu yn ei bywyd. Oedd hi'n prowd iawn o fod yn Gymraes, oedd hi'n caru Cymru, ond dwi'n meddwl bod llawer o Gymraeg gyda hi. Eto gyd, falle mae hi o'r Cymraes gyntaf i sgwennu barddoniaeth wleidyddol ac yn Saesneg, a mae'n hollol wleidyddol. So, yn 1793, pan mae'r rhyfel, pan mae Prydain newydd ymuno a'r rhyfel yn erbyn Ffrainc, oherwydd mae'r Ffrancwyr wedi dienyddio Louis ail ar 15. So mae hi'n sgwennu, see the mad marauders come, let loose to rob and plunder. They hope to find our senate dumb, our statesmen lost in wonder. But let them shun this hostile show, or back again we'll bang 'em, and of their tree of liberty a gallows make to hang 'em. Felly eitha snappy, ond wrth gwrs yn hollol, yn hollol geidwadol, yn hollol teyrngarol. Wedyn yn 1796, mae hi'n ymateb, mae hi'n sgwennu cerdd sy'n i ymateb ar ymateb i ymosodiadau oedd wedi cael ei wneud yn erbyn neu ar y teyrngarwr, y prif teyrngarwr, yr athronydd, yr aelod seneddol, yr awdur toreithog Edmund Burke. Ac beth mae hi'n sgwennu, Burke's pamphlet caused this epigram, each flower in Burke's gay rhetoric smiles. What in his answer as we meet? Dragged through a length of tedious miles, we finish with a dirty street. A miles a street oedd enw'r ddau awdur oedd wedi ymosod ar Edmund Burke, oedd hi'n eilyn addoli Edmund Burke, a fe oedd y fath o prif deyrngarwr. Felly dyma fenyw yn holl o hyderus gymryd rhan yn y disgwrs cyhoeddus gwleidyddol trwy sgwennu y fath o epigramau bach i ymosod ar ddynion eraill. Rhywbeth sydd ddim yn arferol pryd hynny, ac mae'r ychydig o fenwod sydd yn gwneud hyn fel Hannah More, fel Mary Wollstonecraft ar yr ochr wleidyddol arall, yn hollol eithriadol, yn anarferol iawn. Ac yng Nghymru, dim ond Hester
fel menyw sydd yn sgwennu pethau fel yna, sydd yn cymryd rhan yn y disgwrs cyhoeddus yna. Ac wedyn, jyst i benni off y 1797, chi'n cael llawer iawn o derfysgoedd yn y llynges, y mutinies, gan y morwyr sydd ddim eisiau cymryd rhan yn y rhyfel bellach. Ac unwaith eto, snappy, ymateb eitha snappy. Ye British seamen, list to me and scorn the democratic tree. They'll hang you on, not make you free. If thus for fools you hanker, to part the crown and anchor. Ac crown and anchor yw'r dafarn ble sefydlwyd holl fudiad o gymdeithasau teyrngarol. Felly mae hi'n byw yn y moment gwleidyddol, ac mae hi fel rhyw fath o spin doctor gwleidyddol yn cymryd rhan gyda'r negeseuon, gyda'r cerddi bach snappy na i atgyfnerthu'r achos teyrngarol, achos beth fyddwn ni heddiw yn galw yn geidwadol. Sydd wrth gwrs yn hollol arloesol, sydd mewn ffordd yn radical, ond dyw ddim yn radical yn y ffordd dyn ni'n Cymru yn gweld ein traddodiad radical ond fe. Felly mae'n gymleth i ni, mae'n anodd i rhoi hi lan fel rhyw fath o arloes wraig. Ac mae hi'n gwneud yr un peth, ac a dweud y gwir yn fwy effeithiol, ac mae hi'n cael ei chofio am hyn yn fwy mewn rhyddiaeth hefyd. A beth sy'n ddiddorol, unwaith eto, mae dau o'r cyhoeddiad yna yn firsts ganfenio yng Nghymru. Mae hi'n sgwennu 1794, dwi'n meddwl. Mae hi'n cyhoeddi beth mae hi'n galw yn synonymy, sef rhyw fath o eiriadur o eiriau tebyg. Gan i weld esiampl. Mewn dwy gyfrol, mae hi'n cyhoeddi pamffledyn gwleidyddol, a dyma'r pamffled gwleidyddol cyntaf sydd yn cael ei sgwennu a chyhoeddi gan Gymraes. Felly dyma wreiddiau sgwennu gwleidyddol menwod Cymru. Ond wrth gwrs, gan i weld, edrychwch ar y teitl, dyw hyn ddim yn bamffled radical yn y ffordd dyn ni'n hoffi gweld ein radicaliaid. A hefyd mae hi'n cyhoeddi mewn cyfrol, mae yna gyfrol gyda chyfraniadau gan 5 dyn, ac wedyn yn ei plith mae rhyw fath o cyngor, maen nhw gyd yn bamffledu cyngor at fenwod a dynion cyn priodi. Ac mae gyda hi cyfraniad fanna hefyd, a nawn ni jyst edrych ychydig ar y cyfraniad hwn hefyd. So nawn ni jyst edrych yn fyr iawn ar un esiampl o'i geiriadur cyfystyron, British synonymy, sydd yn llawn o gysyniadau a geiriau gwleidyddol. Ac fel hanesydd, i fi mae'r synonymy yn hynod ddiddorol, oherwydd chi'n gallu gweld sut oedd teyrngarwyr yn ymryson y syniad o y cysyniad o ryddid. Sut o'n nhw'n diffinio rhyddid yn hollol wahanol i'r radicaliaid. Ac os ych chi'n edrych fanna, liberty falsely so-called, felly dyw rhyddid, mae'r rhyddid, mae'r weryn bobl yn mynnu, ble mae pawb yn gyfartal, ac o bosib dim brenin. Mae'n falsely so-called. Mae hi'n cysylltu y gair liberty neu rhyddid gyda geiriau megis dissolute, loose, unrestrained a riotous, ac wrth gwrs dyn ni'n gallu
clywed fan hyn y panics, yr ofn am y terfysgoedd yn dod drwodd hefyd. Mae hi yn beio rhyddid am losgi llyfrau ac am ddiflaniad pob addysg. Ac y rhyddid go iawn iddi hi, sut mae hi'n diffinio rhyddid os ych chi'n edrych lawr fanna, yw commerce, trade, traffic, business. Ac mewn ffordd, mae'n eitha doniol oherwydd dim llawer wedi newid gyda'r ceidwadwyr ond timod. Mae hi'n diffinio hyn fanna, timod, dim commerce alone will disseminate principles of real liberty throughout a nation, because no man will trade for what he cannot appropriate or turn to purposes of exaltation in his own happy country. Felly, mae rhyddid yn ymwneud â masnachu yn rhydd a masnach rhydd iddi hi. Ac mewn ffordd mae pobl fel hi ac Edmund Burke yn gosod seiliau y ceidwadaeth, ceidwadaeth yr 20fed ganrif. Ac mae Edmund Burke weithiau yn cael ei alw yn fath o tad y ceidwadwyr yn ei ysgrifeniadau hwyrach. Ond sneb beth yn edrych ar synonymi Hester Piozzi i weld a galw hi yn fam y ceidwadaeth. A dwi'n gwybod bod mae hyn yn anodd i ni ond mae'n hollol arloesol a mae'n glyfar iawn y ffordd mae hi'n gwneud hyn. Felly dyma'r British Synonymy, mae hi'n cyhoeddi mewn 4 rhan a 2 gyfrol, ac allai wedi chi, mae yna lot o eiriau gwleidyddol yn hwn, ac mae'n hynod ddiddorol sut maen nhw'n cael ei diffinio. Ac wedyn mae hi'n cyhoeddi pamffledyn ar y blwyddyn ar ôl glaniad y Ffrancod, ac ar holl sion, fel dyn ni wedi gweld, yr holl sion am ymosodiadau gan y Ffrancod, mae glaniad Abergwaun wedi bod. Dyw'r rhyfel ddim yn mynd yn dda iawn a does dim digon o filwyr. Felly mae hi'n sgwennu pamffled mwyn atgyfnerthu'r fath o war effort, a mae'n galw hyn 3 warnings to John Bull before he dies by an old acquaintance of the public. A sylwch fan hyn, mae hi'n sgwennu hyn yn ddi-enw, oherwydd, chymod, oedd gyda hi, os ych chi'n edrych ar y threiliana, a hefyd ar y pethau mae hi yn sgwennu, oedd gyda hi mewn ffordd problem gyda'r ffaith bod hi'n awdurus i hun, oherwydd doedd hi i hun ddim cweit yn cyd-fynd gyda'i delwedd hi o beth ddyle menyw gwneud neu bod yn y 1790au. Felly, a beth mae hi'n wneud, mae hi'n tynnu ar hen chwedl y dyn sydd ble mae'r Satan, y diawl yn dod ar ddiwrnod ei briodas ac eisiau hole. A mae'n dweud, wow, dwi'n yn barod i farw. Felly mae'r diawl yn gweud, OK, fi'n rhoi 2 rhybydd i chi, a dyma'r 3 warnings. Ac mae'r diawl yn dod nôl ar ddiwedd bywyd y dyn. Ac mae dyn yn gweud, waw, ti ddim wedi rhoi y 2 rhybydd i fi. A mae'n gweud, o dw, hwn a hwn a hwn. So mae'n tonni ar hwn ac wedyn mae hi'n atgoffa Prydain Fawr neu y darllenwyr bod nhw wedi cael mae hi'n rhoi y 2 rhybydd a bod Prydain wedi bod mewn perygl just cyn i siŵr y trydydd dod i esgyn i'r orsedd. A'r rhybuddion yw, wrth gwrs, a unanimous spirit of assisting our government, a just and manly regard for our established religion, felly Anglicaniaid, and an immediate amendment in our manners. A mae'r 3 yn ddiddorol iawn, wrth gwrs, mae hi'n siarad at y ddynion, mae hi'n cyfathrebu gyda'r dynion, dyw hi ddim yn cyfathrebu gyda'r menwod yn y bôn. Ond mae'n ddiddorol unwaith eto sut mae hi'n cysylltu
bod yn fenyw, neu sut mae hi'n tynnu oddi ar profiadau fel menyw i wneud hyn. Beth sydd hefyd yn ddiddorol yw sut mae hi'n cyfeirio at ei cyd-fenwod, adfenwod eraill. Dyw ddim yn ganmoliaethus na iawn a dweud y lleia. Felly, unwaith eto, mae'n bamffled yn eitha hynod, a chi'n gallu ceisio ffindo rhain ar-lein. Chymod, mae hi'n bethau y ddeunawfed ganrif, mae lot ohonyn nhw, mae'r testunau ar-lein, os ych chi eisiau darllen rhain. I raddau, mae hi'n beio menwod am ddod a chlefyd rhyddid draw o Ffrainc, ond mae hi hefyd yn rybyddio bod menwod yn mynd i ddiodd y mwyaf pan mae democratiaeth yn cael ei sefydlu. Ond jyst dau ddarn bach, the immediate amendment in our manners. Mae hyn yn cael ei cyfeirio gan fwyaf at y menwod. Sydd yn, ac chymod beth, nes i trydar ar hyn rhywbryd oedd e wedi taro fi, dyw ffyrdd mae menwod yn diodd y body shaming, gan menwod eraill, dyn nhw ddim yn newid ond fe. Dyna beth mae hi'n sgwennu yn y 1790au. The fat oilman's slippery daughter and the dry salter's lean and shriveled wife alike exposed their unregarded nakedness to the men's eye, who ran disgusted from them to the doll shop and bought wax bosoms for the next fine ball. Wel, nes i ddysgu siw gymaint just o'r ddwy frawddeg na, o'n i ddim yn gwybod bod wax bosoms i gael yn y 1790au, ond mae gyda fi gydweithwraig sy'n gweithio ar bethau fan'na yma yng Nghaerdydd, felly nes i anfon hyn ati hi a gofyn iddi hi. So, menwod yn cael ei gyhuddo o bethau sydd yn anodd i'w treulio ond fe. Mewn gan fenyw, mewn pamffledyn gan fenyw. Eto gyd, mae rhai darnau yn mor ddiddorol oherwydd mae hi'n tynnu oddi ar ei phrofiadau ei hun fel mam a fel gwraig pan mae hi'n disgrifio'r sefyllfa gwleidyddol. Ac wrth gwrs y sefyllfa yw bod Ffrainc wedi creu gweriniaeth. I will remember when we were babies and put to play together in what was thought a safe place. One of our companions disgusted the rest by resolutely sitting fast in the middle. The others tried to move him, but in vain. At last we set some feathers burning in a closet close to us and alarmed our parents with a cry of fire. My mother fell in fits, and one of us, to soothe her, said, "Don't be frightened, Mama. We only did it to get George out of his place and cure him of the hiccups." No wiser are the men who trifle with their own, their friends, their neighbours' safety, and set all Europe in a flame that must of necessity consume all parties. Ac mae hyn, mae'r passage yna'n mynd ymlaen, mae hyn yn dilyn meddiannu Swistir a sefydlu gweriniaeth yno gan Ffrainc. Felly, pamffledyn hollol arloesol, yr un cyntaf gan fenyw o dras Chymreig, gwleidyddol. Eto gyd, pamffledyn sy'n anodd i'w stymogi i bobl fel fi sy'n hoffi dysgu hanes radicaliaeth. A jyst i orffen, y trydydd cyhoeddiad Hester yn y 1790au. Hwyr hefyd wedi cyhoeddi yn 1798, sef Letter to a Young Gentleman on His Marriage by Mrs. Piozzi. Nawr, mae hwn yn haws i'w stymogi, wrth gwrs dyw Hester ddim yn Mary Wollstonecraft, a dweud y gwir oedd Mary Wollstonecraft wedi ymosod ar Hester ar ôl iddi gyhoeddi hyn. Ac wrth gwrs mae beth sy'n mynd trwy'r llythyr, trwy'r cyhoeddiad hyn i gyd yw
Wrth gwrs, mae'r dyn yn charge. Wrth gwrs, mae'r fe sy'n rheoli'r sefyllfa yn y bôn. Eto gyd, chymod, chi'n gofod cofio, dyn ni yn y 1790au, mae hyn ar gyfer y bonedd. Dyw ddim yn 1921 neu 1950au. Dyn ni'n siarad dros 200 o flynyddoedd yn ôl. Felly mae 'na ddarnau diddorol yn hwn hefyd, a darnau sydd yn neud i chi feddwl, chymod, ydy Hester Piozzi yn pasio ymlaen neu ceisio rhybuddio'r young gentleman o'r pethau oedd i gŵr hi wedi gwneud iddi hi, y gŵr cyntaf. Ydy hi'n ceisio dysgu gwersi sydd wedi codi o'i phriodas anhapus cyntaf hi. Enghraifft. Ac wrth gwrs mae hyn i gyd yn, y dyn sy'n charge fel o'n i'n dweud, a mae hi'n dweud wrtho fe, turn all your attention to her mind, which will daily grow brighter by polishing. Study some easy science together and acquire a similarity of taste while you enjoy a community of pleasures. Nawr, wrth gwrs, dyn ni'n gallu beirniadu hyn, oherwydd mae yn, nid dyna sut dyn ni'n gweld menwod a dynion yn yr 11th ganrif ar 20. Eto gyd, ar y pryd, chymod, oedd yn eitha anarferol i gynghori dyn ifanc i astudio gwyddoniaeth gyda'i wraig, ac ceisio arddel similarity of taste, fel bod nhw'n gallu mwynhau trafod pethau gyda'i gilydd. Felly mae hyn yn ddiddorol. Dyw ddim mor radical, wrth gwrs, ac Mary Wollstonecraft, ond mae yna rhywbeth yn ddo fe. Unwaith eto, yr un nesaf, let your wife never be kept ignorant of your income, your expensive, your friendship, or aversions. Felly cyfathrebu yw'r peth mawr, ac wrth gwrs gyda'r income, gyda'r arian, mae hyn yn bwysig, oherwydd oedd Henry Thrale, oedd yn un mawr am geisio experimento gyda'r proses o fragu, ac oedd problemau gyda arian yn eitha aml. Felly, fi'n siŵr bod Hester wedi dysgu o brofiad i gynghori hyn. Ac mae hi hefyd yn cynghori iddo fe ofyn cyngor iddi hi. Ac yr un ola ar y sleid hwn. Listen not to those sages who advise you always to scorn the counsel of a woman, and if you comply with her requests, pronounce you to be wife-ridden. Felly mae hyn unwaith eto yn gweud, gwrandwch ar eich gwraig, mae cyngor hi yn bwysig, chymod. Felly siaradwch am yr arian, siaradwch am eich sefyllfa, cyngor eich gwraig yn hynod bwysig. Eto gyd, chymod, mae 'na ddarnau megis, a wife should outshine her husband in nothing, not even in her dress. A chi'n meddwl, oh dear. Eto gyd, mae'r passage na ar ôl ychydig, mae'n mynd ymlaen. The bane of married happiness among the city men in general has been that finding themselves unfit for polite life, they transferred their vanity to their ladies, dressed them up gaily, and sent them out a-gallanting, while the good man was to regale himself with port wine or rum punch, perhaps among mean companions, after the compting house was shut. Felly dim bai y menwod yw hyn o gwbl. Maen nhw'n cael eu gwisgo lan ac anfon mas tra bod y dyn yn, chymod, sydd basically wedi ffili yn beth oedd yn ceisio wneud, yn bywyd cyhoeddus, yn cadw cwmni garw, mean companions, ac yn mynd yn syth o'r gwaith, o'r counting house, i yfed gyda nhw. Felly pwy sy ar fai hi, a pwy sy'n cael
gyrryddu yma, dim rili y menwod. Felly mae'n waith, chymod, dio ddim yn radical, ond mae hi'n ceisio pasio gwersi ei phriodas cynta hi ymlaen, dwi'n teimlo yma. Ac fydda dyn ifanc y bonedd, siŵr o fod ddim wedi darllen Mary Wollstonecraft, ond falle bydden nhw wedi darllen pamffledyn bach llythyr Hester Mrs Piozzi ac wedi falle cymryd y cyngor. Felly, unwaith eto, dim yn radical yn y ffordd dyn ni'n moyn gweld yn radicaliaid. Dyw hi ddim yn arglwyddus rhondda ond fe eto gyd. Mae hi cwbl o ganrifoedd i ffwrdd o hyn. Eto gyd, mae yna ddarnau yn hyn sy'n arloesol am y pryd ac sydd hefyd falle wedi effeithio ar y dynion yn ei dosbarth hi. Right. Dyma ni ar ddiwedd ein darlith eleni. Felly Hester, yr aloeswraig anghyfforddus, sydd gyda ni yn ein bywgraffiadur, ac mae'r darn amdani hi yn eitha hen erbyn hyn dwi'n sylwi. Amser i ychwanegu, ac gawn ni weld pwy dyn ni'n mynd i gael, neu os ydw i'n mynd i wneud hyn fy hun. Anghyfforddus, arloeswraig, odi, ond wrth gwrs anghyfforddus ydy hefyd. Hi oedd y cynta, y Gymraes gynta, am wn oedd wedi rhedeg busnes bragu anferth a gwneud arian ac rhedeg yn dda. Y Gymraes gynta i gyhoeddi barddoniaeth hollol wleidyddol gydag amcan gwleidyddol, bod wrth gwrs eraill wedi cyhoeddi cyn iddi barddoniaeth gydag agweddau gwleidyddol. Y cynta i gyhoeddi pamffled gwleidyddol, y Gymraes gynta i gyhoeddi pamffled gwleidyddol. Y Gymraes gynta i gyhoeddi geiriadur cyfystyron yn y Saesneg, ac unwaith eto un hollol gwleidyddol. A dyddiadur wraig pwysig iawn, ac unwaith eto ydyn ni'n gallu cymharu hyn gyda'r arglwyddus gest, a dyma'r gymhariaeth mwyaf hawdd dwi'n gallu gweld, ond bod hi wedi byw rhyw 70 mlynedd, so 2 genhedlaeth cyn siarad gest. Eto gyd wrth gwrs, menyw, dyw hi ddim mor hawdd ei hedmygu ac eilynaddoli ar arglwyddus gest, oherwydd oedd hi'n i bob bwrpas yn Tory. Oedd hi'n deyrngarwraig, oedd hi'n sgwennu yn wleidyddol ac oedd hi'n ceisio i gor y glas i gadw'r status quo, i gadw'r frenhiniaeth i fynd a i gadw'r werin bobl yn ei lle. Felly, arloeswraig anghyfforddus, eto gyd un dyn ni'n gorfod cofio yn ei chymlethdod y gyd. A dyma fe am eleni, a gobeithio gweld chi i gyd yn Tregaron blwyddyn nesaf. Da bwch chi.